Kaisa nijiswa script tongo hino. Koloma. O koloma rokno bahaino chwng develop khai, chwng use khai manle. Chwng kok banglaiyawi kaisa jagao phainani chini kwcham সংস্কৃতি, tam bagwi chwng fight khai wngnai ba chini no narwknani bagwi. Chini kwcham সংস্কৃতি no chwng narwknani hinkhe abo chini inherent right. Chini abo jonmo sutro odhikar. O hani bwsa wngwi chini manthai, chini santhai. Jemon chini kokno khatinani bagwi, chini kokno butharya khai, chini kokno Kokborokno teibo develop khainani bagwi chini abo Bharatni Songbidanni thani kaisa manthai wngma hai chini kwmai thangjak koloma script rok bahaino mwthangnani bagwi chini kaisa manthai. Aboni loge loge chini agini Kokborok ang miya bo ma saka. Kok chwng Sanskrit rok, Sanskrit slok bai mwtai rikha hinkhe torjak laio. Mwtai kwbang de phaino, kaham de mwtai sontusto de wngnai, abola ang saimaya. Chini agini ochai rok ba Kokborok bai mangsi mwtai rible ang miya bo ma saka. Hai, nai, nama gosiman, napa gosiman, komla ma kom tata ni, hai rok ni rible. Even ang Kaipeng Molsom rokno ang swngwi naikha, Halam rokno. Norok tam bai mwtai ri hinwi swngmani, chwngba Kokborok bai se rible hinso. Kokborok maya hwnkha khe Kaipeng Molsom rok khe bo ochai wngwi maya. Kokborok bo haino ang mone khaio, Sanskrit ni bai baksa baksa no mwtai rok gosejak, mwtai rok ni approve manjak. Haiya khe Tiprasa rok aswk bosor romwi twima twisa hapong hatai punma wak misip tani mwtai rilaimani haino rilai tongkhna Kokborok bai. Hingke o montro rok bo English, buini kok nakha hingke buini influence ongo, buini culture chini oro haphaio, buini tongmung chini oro haphaio. Aboni bagwi chini no se chwng khatina nangnai, chini no se develop khainai, aboni bagwi to chwng fight, chini ADC to aboni bagwi no. Chini bhasha, chini sanskriti no rokha khainani, chini hano narwknani, aboni bagwi se chini ADC bahaino 244A, 275, 244(1), 275(2) ni article ni a raida twi chini o ADC bo khajago. Chini daitto. Hwnkhe norok confuse wngkhna, dormo bai chini administrative ni kok samano. Kok hwnkha hwnkhe chwng tabuk chini Tiprasarokni sanskriti no rokha khainani hwnkha khe, je sanskriti o chini raida tongo, tongmung tongo, mane ang tini belai kheno tongthokha. Miya bo haino ang o Mungia kami o thangmani, aro Ma Matrika Mongoleswari mondir o bo haino o bai khe mela wngkha. Hajar hajar mela, hajar hajar borok chini Tiprasa rok. Tripureswari mwtai nok ni, je mwtai nok je borok bangkha hwnkhe second wngnai abo. Tiprasa rokni jotoni se kwbang borok kuthummani Diwali ni dino bobo hwnkha khe tabuk Mungia kami se. Aswk khe borok bango. Even ang nukha, first time ang miya o manjago discipline. Aro program wngma bo joto mwtaini rwchapmung mwsamungno twi program wngo. Aro kuno nini dwdwng dadang pung pung pang pang gan kwrwi. Aro mwsamung kwrwi. Tini bo haino naidi. O mwtaino hamjaknai, mwtaini raida tongmungrokno jara sinai discipline khe chini sanskritino, chini sanskritino kubui kubuino hamjaknai. Lama korojak chini cherairok, o drugs chanairok hwnkha khe oro tonglang glak naidi, bathak khe tutar khe pram pram perwi thangnai abo, bwswk si perwi silencer. Cholilangnai borok bathak rwya oro. O sanskriti mannai, nokni hoite je culture manwi phainai, nokni hoite kaham phwrwngmung manwi phainai, aphai cherairokno, aphai okrarokno chwng obo hai mannai. Kubun jagao borok hwnkhe phaiyarok hwnkha hwnkhe o sanskriti chini lama, chini yakung koroi tongo. Hwnkhe chini, are, taisingo salangkha chini takhuk okra Ganesh Debbarma bahaino, Honorable MDC. Kaisa jaga si sogwinai, kaisa hakorono thangnai hwnwi. Kebo sokjaknai, kebo phobjaknai. Chini ultimate naharmung hwnkhe chwng thwinani se. Chwng jotono ma thwi oro, chini main goal hwnkhe thwinani se. O achaimani theke thwimani bisingo je chwng samung tangwi thangmani, dophao sringkhola, nukhungo sringkhola, tongmungo sringkhola, achar riti nitio sringkhola, somajboddo jibongwi obono sringkhola khainani. Oboni bagwi to chwng fight khailaio. Dhormo hwnkhe chwngno asringkhola khaio. Rajniti khe chwngno tamo khai? Dhormo ano sorgo tlang thangni hinwi chwng lama de kaso? Inqilab Zindabad mwtairok ano sorgo tlangma thangnai lama kasonai kebo kwrwi kho. Police bai kokjaknai to tongkha tabuk jora. Othocho abo se jotoni se kaham rinai nono. Sorgo tlangnai. Eternal peace. Kintu chwng CAA sani lama kasui kokjaklaikha. Bobo kotor? Tabo bobo tor? Dhormo do tor, nwng sorgo sanman do tor, nang CAA do tor? Tabuk de chini thani CAA, tabuk hingkha khe state ni, tamo hino abo country ni kaisa, gonotontro ni kaisa system phaikha ba. Kwthang bai kwthang ba je system o tong ba, tini ang lama kasui sankha hwnkhe khwnano mannai, mwkhang bai mwkhang nugwi tongo ba, borok mwswma rinai salaithok ble, mwtaini le phone khai phano sogwiya. Khwna watwi phaino phaino phaiya chwng phone khai phano swngwi maya mwtaino. Aboni bagwi chwng lama kasui mwtaino dhorna bo rwi maya. Kintu chini somaj system o hwnkhe chwng dhorna rwlaio. Kok hwnkhe khe tabuk sringkhola. O sringkholani bagwi se chini o dhormo. Hwnkhe bo dhormo o thangkha hwnkhe ang kunu dhormo no ang birodhi te khaiya. Kintu je kunu dhormo phano khaidi. Nijini hukumu, mukumu narwknani, bui bai sekjakya wngnani. Aborok se chwng rokha ma khainai. Tongmung Khristiano tongwi jodi ani Tiprasani tongmung, chamung, kristi, sanskriti rokha wngkha khe, I don't have any problem. Hindu o tongwi bo haino ani sanskriti, culture, riti, niti abo rokha wngkha hwnkhe ani kunu objection kwrwi. Even Buddha. Hwnkhe o jaga no chwng tabuk chini identity, chini thaisingo drugs ni kok saka. Oro khoroksa ano saphaio, kaisa para tongno Khumulwng amchaio, 12 jona chini sikla cherairok last stage khuak khuak wnglai tongkha, kaisa para o no 12 jona thwinani nai tongkha. Obo hai obostha chini cherairok. Miya okhlibo CM ni room o, nwng ba tongkhamo. CM ni room o phaisa bai kilani khoroksa chini, khoroksa samung tangnai, chini party ni samung tangnai. Sir, chini aro kila o kha protek dini se 20 jon khe chwla bwrwi kwtal khe drugs habo. Bahai khe kasonai. Chwngno permission rwdi, chwng tasa tangsinai hinwi sao. Lama kasoi. Hor har sal sul bike check khainai, gari check khainai je manjakmani. Obo hai. Hingkhe khe tabuk tini chwng oro malai laio. Upolokho to chini Diwali. Diwali no twi, mwtai no twi, jekunu jaga phano chwng dhormoni kok salaio thik, aboni loge loge somaj poriborton wngwi phaimani kuphol supholno se chwng ma salainai, tei chini kristi sanskriti rokha tini khotriyo somajni simi daityo ya. Debbarma bosongrokni Hindu do tongnai, Christian do tongnai, somajni loraini khetre borokni simi daityo ya. Each and every one, nwng jekunu dhormo tongthun, abono twiwi chwng ma uansuk lainai.